tvoj lijepi okret. Tražila sam te, trebam ti nešto reći. Kasno si se sjetila. Što? O čemu pričaš? Ramiro mi je sve rekao. Znači sad ćeš rolati s Nikom? Ma ne, nikako. Nego neki dan sam srela Ramira i nisam znala što bi i Niko je prolazio i... Pa si ga pitala. Lagala si mi. Rekla si mi da nemaš partnera i da ćeš rolati s Nikom. Ne, ali nisi u pravu. Daj da ti objasnim. Ne želim ni čuti. Sad ja moram rolati s Ramirom. Ne, ali daj da ti objasnim. Stvarno nisam... Ne želim to slušati, Ne, pusti čekaj. me. Što to znači da više vjeruješ Ramiru? Gletko je tu, tvoj partner. Jesam krivo čuo ili si rekla da skupa rolamo? Ne, to je rekao Ramiro. I najgore je što moja najbolja prijateljica vjeruje njemu. Dobro, to se događa kad se laže, zar ne? Ne brini se, proći će ju. Znaš što? Svejedno mi je. Nije važno. Ni ja nemam partnera. Dobro, idem. Niko, Ne. Ako razmišljaš o onome što mislim da razmišljaš, nema šanse. Neću joj se daj natjecati. Niko, Ne, molim ne. te, ali ti Neću si se svoju natjecati. gomilu nagrada. To je bilo prije. Sad radim, imam band, nemam vremena. Dobro, pa što onda? Prilagodit ću se tebi, stvarno, molim te. Ne, nemam vremena. Moram vježbati s bendom. Možemo se mijenjati. Jedan dan ja, drugi dan band, jedan dan ja, drugi dan band. Ne, nemam vremena. Mene zanima muzika. Dobro, ali gledajmo ovako. Razmisli, smisli i kad sve skupa zbrojiš, javi mi. Može? I? Što kažeš? Nisi li sad rekla da razmislim? Da, ali više nema vremena. Rok za prijave je otvoren. Daj, ajde, Niko, molim te. Please, molim te. Okej, prihvaćam. Da.